Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kasing Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Ka-office ng Deputy Commissioner haringkat ke Jingya Trailang, mat ka-office ng District Sports Officer ke West Jaintia Hills District, hak arpu trik rumpang arjar arpulai, kila pelong ya ke Jingya Kaup Maria, ya ka balatia kum ke Run for Democracy, ya ka balapan sedang namadan Kiang Nongba Stadium, bat lapenkut ha Indoor Sports Hall. Ya ka ni ke Jing Maria thong la kawe alama dau Extra Assistant Commissioner jong ke West Jaintia Hills uba Sylvester Panbu. Ubalalong kum kongsan haringkat ke Jingadan lang jong District Sports Officer ke West Jaintia Hills uba Krubok Pesak kidekat jong ke West Jaintia Hills District Sports Association bat kiwe kinong job hakaliang jong kishenrang kilong Dasaman Kyndait ubala poi hak kerdan meringkong ubala pendap ya ke Jing Maria hapo ke arphuai minit laipu pra second buat so sanctify pali ubala pendap hapo ke arphu ar minit arphusan second bat so umarsu Kyndait ubala pendap hapo ke arphu ar minit saupu second. Nakaliang kikenthei ya kanang beringkong layora deka happiness Phawa kebala pendap ya kejing Maria hapo laipuai minit khatlai second bat ka mini Kyndait kebala pendap hapo ka laipun minit laipu Kyndai second. So aku masuk. So aku.